Honó ekkán stage or mazé zaiyaré hotá hoi faro de, sirif zetará niki Rohingya camp or mazé asé, hítarar sóbi deháiyaré onora honó ekkán stage or muúntu, honó ekkán speaker or muúntu zaiyaré onora hotá hoi faro de. No buli honikka hoit faribá né? Hé? Lidari gorí faro de aijja kiyólla onora zano né? Bidecóttu táiyaré lidari gorí faro de. Onorare ki bút diyaré lidari banai de? Hé? Onorare hone lidari banai diyé de? Just hokkán de asé Rohingyar picture ókkol loiyaré de asé onora lidar buli hoiyaré foriso de. I can't control myself after hearing this word from a Rohingya woman. Mui de asé ei word tán fúniyaré luma bordac gorí no farum uggwá Rohingya maiyafuattú. Hon word tán zano né? Hóde kempot táki ar hóde hórat hadde héen hoiyé de word tán de asé luma luma. Mui de asé keén gorí no farum, bordac gorí no farum. Hotá hín de asé onorattú keén gorí niyole. Hotá hín keén gorí niyole. Decór gín baze ekkón zetará niki Arkanor mazé asé, hítara baze. Ar kissú de asé Malaysia, kissú asé hamai hádde asé. Ar zetará niki bidecór mazé asé, honó ekzon hoi faribá né onora hórat no hór buli? Zetó dhoóñr manúic óiba tuñí. Ei, mui ekkán onorare ekkán hotá hoicóm. Onora university foro ze honó zagar mazé international dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr de asé, ki buli hóde, college ókkolor mazé fonná foro. Fonná foriba ze onora ekkán ki fo, certificate fo. Héçe zodi onora ekkán offer fo de, ekkán sóorilla, ekkán hospitalot otóba engineering, ekkán ze honó ekkán jinícot tuñí offer fo. Certificate present goríbar cót, zeéñtte niki tuñí certificate tuló, héçe de asé onora ki dode hoi faro né? E kempot zetará niki asé, kempot hínor ekkán sóbi dode, kempor maincór sóbi dode, mui uggwá Rohingya community, more de asé onora accept goró, mui uggwá mojbur community r manúic, more de asé accept goró, hénkere de asé onora ki goró de, sóori lo de. Honó ekkán position ot zaito mone óile onora tuáñra sóbi bisare onora position yíanor mazé de. Óntoile no buli hoó, no buli hone hoit faribá? Hé? Onora zetó dhoóñr manúic óiba, onora zetó dhoóñr manúic óiba, ziín niki kempor mazé asé hínore bisare hoó de onora. Honó ekkán stage or mazé zaiyaré hotá hoi faro de, sirif zetará niki Rohingya kempor mazé asé, hítarar sóbi deháiyaré onora honó ekkán stage or muúntu, honó ekkán speaker or muúntu zaiyaré onora hotá hoi faro de. No buli honikka hoit faribá né? Hé? Lidari gorí faro de aijja kiyólla onora zano né? Bidecóttu táiyaré lidari gorí faro de. Onorare ki bút diyaré lidari banai de? Hé? Onorare hone lidari banai diyé de? Just hokkán de asé Rohingyar picture ókkol loiyaré de asé onora lidar buli hoiyaré foriso de. Aijja de asé tuáñra, hé? Zetará niki onora bisiyaré hór, hítarar de asé hórat hoó de héen hoiyaré giya goró de. Hé? Tui Rohingya buli hoiyaré foriso no disá. Tor position, position or mazé tákon né sá tui. Tui position ziyánor mazé asós, yíanor mazé tui 1 second, 1 minute tákit faron né sá. Rohingya buli hoiyaré zodi zubanot zodi no niyole dói tákile. Aijja hé position or mazé just zai faijjó de. Rohingya buli hoiyaré foriso di faijjó de. Hétolla ei zaga yíanor mazé zai faijjó de. Aijja yíanot zaiyaré ki cúru goijjós? Rohingya hórat hadde héen hoiyaré tui elan gorós duniyare. Kiyólla? Kiyólla ki mojburan óiye de tottú? Jiníc yían de asé duniyare tui hoó de. Hé? Tui zetó dhoóñr manúic óibi ó, tui hórat hoó de. Tui añárattú aró bicí hór hórat. Tui añárattún aró bicí hór hórat. Añárar gín Bangla thiañ di hórat, tor gín de asé dholar thikka hórat. Óntoile no buli hoó tui. Hé? Tui forman gorí de. Tui ki héçiyar citizen niki? Tui héçiyar citizen? Citizen óiye de tákile tui Rohingya buli hoiyaré honottor mazé foriso no dis. Tui de asé añárar ar bisiyaré no hás. Stage or muúntu zai ziyaré dhoóñr dialogue ókkol no dis tui. Matár mazé gólai rakís.